pengiramu.
Disunahon. Mulai dia memang bisa. Ang kumalaman lunas utang. Ayaw pwede dapat. Para na po na Malu. Malu. Malamon lunas utang dito. Oma, kerasa matu kamu, baik kamu mak godang. Dia di kelas pada umat tu godang para moni. Okay. Asal kan orang ya, diulang dengan. Oke, bungkus. Dia holong nih. Biar kita keluar.